Y a nadie se me ocurre qué hacer. Yo sí. A ver, cuenta una historia. Una historia que te pasó en la vida real. No, entonces no. Bueno, entonces una historia inventada. ¿Conocen a Jeff the Killer? Pues sí, yo lo conozco. O sea, Esa fue la trauma de mi infancia. ¿Viste su boca? Bueno, tú cuenta algo, Fer. No, yo no sé de la historia. Entonces yo ¿Qué lo era? grabo. Toma. Porque te mostras tu cara como el orto. Ah, no, que ya sigo. Yo tengo una historia que la verdad es de verdad que sí me pasó en la vida real. Y si no me creen, pues bueno, no lo crean. Total, eso es verdad. Bueno, yo una noche estaba durmiendo, pues bueno, cualquier noche, ¿no? ¿Qué carajo? Me hice daño. Bueno, como decía, ay, cada vez contaba. Como decía, bueno, escuché un ruido muy extraño en mi casa, o sea, fuera de mi casa. Entonces yo me desperté y entonces les llevé la puerta para ver qué era. Hola, bestia, Fernando, me asustaste. Y bueno, pues yo casi nunca hago eso, pero esa vez sí la hice porque, bueno, ya 2 veces lo hice porque una vez cuando mi perrito no quería estar dentro de casa y se quería ir afuera, pues me fue. Ay, yo no estoy hablando de mi perrito, de una historia de terror. Bueno, y yo salí y a ver qué era y no veía nada. Hasta que me metí de nuevo y después escuché otro ruido más. Después salí otra vez y no saben lo que vi. Vi un búho, estaba ahí en el techo cantando y moviendo su cabeza así, así. Entonces yo me asusté porque los búhos salió en TikTok que dicen que presencia la muerte de un familiar. Entonces yo me asusté, cerré la puerta, la llevé y me volví a dormir, pero tenía muchas pesadillas del búho. Y justo cuando viste, creo que era en 2022. Sí, no. Entonces, creo que fue en Sí, ¿marzo? ¿Marzo? Sí, marzo. No, diciembre. Ah, no, sí fue diciembre. Y después murió nuestro abuelo. Murió nuestro abuelo al día o tras día siguiente. Nadie. ¿No será Marisa? No, imposible. Marisa creo que sabía que venía. Bueno, y como decía, entonces escuché un ruido como que de silbido. Entonces me asusté porque acá hay una leyenda que se llama el Pumbero y eso está por casas y eso. Está por todas partes. Entonces yo me asusté y pensé que era mi papá que salió a orinar. Pero no iría al baño, muy extraño, pero pensé eso que salía y, ¿verdad? Como le grabé a Fernando orinando. Pero ¿Qué? Mentira, Fernando, anda, sentate, dale. No lo vi, obviamente, yo no soy así. Bueno, yo soy la así. A la verga. Bueno, salí, no vi nada, pero venía el ruido del fondo. O sea, hacia allá, parte de la casa. Era mi casa, desde mi casa era. Así. Y pues yo tengo... mi casa. Más allá. Pues yo tengo un pozo ciego en donde van todo lo que hacemos en el inodoro. Pues entonces vi a un hombre como que sentado ahí bajito que tenía un cigarrillo así en la boca que estaba fumando y un sombrero así de paja y que estaba silbando. Entonces el hombre tiene unos ojos rojos que brillaban en la oscuridad. Entonces yo le miré a los ojos y él estaba así distraído y después me miró fijamente a los ojos. ¿Cómo te vas al fondo de tu casa si está todo oscuro? Pues llevaba una linterna, bobo. Pues bueno, yo Bobo. Bueno, a mí casi no me da miedo el fondo de mi casa y ahí no pasa nada. A mí sí me da miedo el fondo de mi casa. Qué extraño, pues porque en su casa se escuchan gritos. O sea, mi casa es muy larga. Después hablas vos de tu historia. Bueno, y entonces yo vi a ese hombre y ese hombre me miró fijamente hacia los ojos y como que corrió lentito, como que trotando. Así me miraba, no paraba de mirarme, ni siquiera parpadeaba, ni siquiera. No me extraña. No. Michi salió corriendo cuando dije que no paraba de mirarme en los ojos. Bueno, ¿sabes que los animales pueden ver cosas que los humanos no? Bueno, Fernando, espera.
Y bueno, entonces yo me asusté, corrí a mi casa, cerré la puerta, la llavé, me puse mucho seguro, entonces me fui a acostar y ahí tenía millones de pesadillas. Pues yo tengo fiebre, yo creo que no, en 2022 no tenía fiebre, pero ahora sí. Ahora tú, Fernando, cuenta tu historia, yo te grabo. No sé si Sentate, Fernando. No sé si dije, pero mi casa es muy larga y se escuchan gritos. Tengo dos casas, no, tengo la casa principal que está enfrente y ¿cómo se dice? Fernando, muestra tu cara, no está así. Un tejado en el fondo. Y luego, un tejado en el fondo. Luego hay un árbol enfrente del tejado. Y luego hay otro árbol atrás del tejado. Y el otro árbol ya es de una casa ajena. Y es de bambú. ¿Hace falta decir qué tipo de sangre tienen esas personas, Fer? Bueno. Ay, me doblé la pierna. Bueno, ese día, creo que fue en 2018. Hace mucho ya fue, 2018. Escuché gritos de Ay, perdón, ayuda. ¿Me puedes abrir tu puerta? Que tengo frío. Tengo hambre, ¿me puedes dar? Y eso fueron a las 2, 3, la 1 de la mañana. Y mis padres ¿Y cómo te recuerdas de eso? porque mis padres me contaron al día siguiente. Pues yo estaba dormido, ni Oh. lo sentí. Oh, se besó con Pachu el gatito. Se me chupa el huevo. Bueno, No, Pachu. Pachu, si no se hace, no abuses de menores. y Gatito después de Pachu. esos gritos pasaron miles de cosas raras, básicamente. Se movían las cosas, se caían las cosas. Y tu mamá te culpaba. ¿Golpaba? Culpaba, dije. Ay, pucha, Golpaba. culpaba, Luego, dije. luego apareció. Luego mi papá ya estaba harto de esto. Así que puso una cama y vio algo que me dejó marcado. Un humano que se podía transformar en animales. Fernando, ya me dio miedo por tu animal. Transformer, hermanos, Transformer. Y eso se le llaman skinwalkers o nahuales. Que no tienen cara. Unas gallinas con sus ruiditos que me dan miedo. Ahora yo voy a contar algo que le pasó a mi hermano. ¡Sentate! No, espera, voy a decir toda mi historia, todavía no terminó. Fernando, no te tarda mucho. Bueno. Un día mi hermano con mi primo, que no eres tú. Bueno, sí, eres nuestra prima, pero con Derly y... Ay, no, Pero, ay, entiende. Y Fiorella, agarra bien. Y Fiorella, que es mi prima de 14 años, 15. se te va a caer. No, no. Se te va a caer, agarra bien. Disculpa si se cae. Él se transformó en un lobo transformado en perro. O sea, así. Y entonces tenía toda la boca ensangrentada con colmillos grandes. Como ese tigre que se extinguió. Bueno, tenía así colmillotes. Como no tiene que ver. No, en serio. Bueno, tenía así colmillos grandes. Así, Como le los llegaba leones. hasta la barriga. Y bueno, hasta la panza. ¿Cómo se llama su país? Bueno, y entonces los miró así. Tenía la boca toda ensangrentada con esos colmillotes.
y los miraba así y estaba rodeando una tumba que era de no sé qué, una señora, ¿no? Que se murió también, que falleció. Por cierto, Dios agradezco. Digo, no agradezco. 10 minutos. A la bestia, escuchaste como que alguien caminó y pisado de un baño. Las gallinas no caminan. Bueno, entonces, tipo como que enterró y sacó como carne y se la comió enfrente de ellos. Y después fue corriendo en 4 patas hacia a mi hermano y mis primos. Entonces ellos corrieron y volvieron acá en la casa de mi abuela y estaban muy asustados. Como que la sangre le manchaba un poquito la carita. Así como lunares de bebés. Yo lo mismo tengo. Como mis lunares que son más pequeños que el gatito. Que se acomodan a... Ay, bueno. Ahora tú cuenta todo. Una historia más. No tu esta historia que es re larga. Bueno. Una vez. Tú puedes ser inventada igual. No, sí, todo. Bueno, este video fue de historias. Mucha historia, de hecho. 2 historias y yo mi historia no terminé. Pues porque es muy larga. Y por algo las historias son largas. Bueno, este video es el más largo que hemos hecho hoy. En la galería. ¿Cómo que la galería? Hoy es el video más largo que hicimos en este canal. Y queremos llegar a los 100 suscriptores. Como lo es Mr. Beast. Pero nosotros no somos como Mr. Beast. Podemos ser ¿Qué como... es eso? Solo es un niño rata. No vienen los niños rata, viene de basurero. Como que pisada así, pero las gallinas están hacia allá, ¿no? Hacia ahí. Yo me voy, bueno. Fernando, no seas miedosa. Yo soy una mujer. Encima tengo 7 años y tú tienes ya 9, como 10 años. 10 años. Ahí venía el ruido. Bueno, yo contaré una historia. ¿Más o no? Creo que ya cortamos.